Jadi on pe di hita suhut paranak. Nunga sada rohanta be di hita na mardongan tubu. Ito tutu, baris-baris ni gaja ma di rura pangaloan. Molo marsuru raja na ingkon do oloan. Sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe hita laho mangalusi sise dohot sungkun ni raja i, hulahulanta Raja Sitorus. Dos ma rohanta be, amang raja doli. Barinta pagabe ma tu andangta dongan, arinta do gabe, parmahunta do gabe bahan. Ala tangkas do hita marsipaolooloan. Jadi on pe di hamu raja ni dongan sahuta nami, STM, dos ni roha. Didok natuatua, pinallit na dolok, bontar botabotana. Sisada hasuhuton, sisada ulaon do hita mardongan sahuta. Tung pe asing margana. On pe amang raja ni huta, tuturi hamu hami na naeng mangulahonta ma pangkataion on. Mauliate di hamuna suhut paranak, paranak. Jadi, pokokna na mulai sisada las ni roha, sisada ulaon do hita, sisada tahi ma hita. Gabe ma. Sisada sahuta. Mauliate ma di raja i, raja ni dongan sahuta. On pe di pariban nami na mangalap boru ni raja i Siahaan. Dos rohanta ma. Sada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Jadi, on pe di raja i, di hulahula nami Raja Siahaan. Tuturi hamu hami raja nami, naeng mangadophon raja ni hulahula nami ma hami Raja Sitorus. Tuturi hamu hami asa mardalan dohot denggan. Mauliate ma di hamu raja bupati. Ate, ho kata ho nanti nak kali. Raja Siahaan. On pe dos ma rohanta ate. Sisada suara ma hita. Gabe ma raja ni boru, Raja Pakpahan. Hami sian hulahula marga Siahaan, panapori ma hami na uli, panapori na denggan. I do boti ma. Gabe ma jala horas raja nami tulang na burju. Sahat ma tu raja i, tulang nami Raja Nainggolan. Mauliate ma tutu. Tulang Nainggolan. Gabe ma jala horas tulang na burju. Sahat ma tu raja i, tulang rorobot nami Raja Sianipar. Gabe ma tutu, ampun na horas, mauliate ma di hamu amang boru nami Pakpahan. Ala sahat ma tu hami marga sian tulang rorobot Sianipar. Molo sian hami tulang rorobotmu, tolu pinauli, karena ini kelemahan dia, na ulang rasanya. Mauliate. Gabe ma jala horas tulang na burju. Jadi mauliate ma, dos ma rohanta ate. Nunga uli jala denggan di dos ni rohanta. Boha ate di boru nami ate. Gabe, gabe horas. Mauliate ma di hamu boru nami. Na uli hamu hami di hamu raja ni boru. Jadi on pe tulang, di hamu raja i, hulahula nami Raja Sitorus. Nunga sada tahi nami, nunga sada roha nami laho manguduti ulaonta on. Rade ma hami amang, hupasahat hami ma partingkian tu hamu raja nami. Tamulai ma raja ni amangboru ate. Gabe ma jala horas tulang, nga rade be hami. Mauliate ma di hita, lumobi nang di Amanta Debata. Di bagasan tingki on marpungu hita tu pudi tempat on, di acara ni midang on. Las rohanta, anggiat ma tong dipasahat Tuhanta pangidoanta. Tongtong dibahen hasadaon di hita na marhulahula boru. Amangboru Pakpahan na burju. Nunga hundul hita di kursi na marsuhi ate, di atas meja, baru-baru meja. Amangboru, nunga singkop hita na marsipanganon, bosok mangan dohot na marlompan na tabo ate, huhut minum aek sitio-tio. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua: Panguras ma tu daging, saudara ma tu bohi. Sipasitap halele ma antong, sipaidop holiholi. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua i: Bagot do antong na marhalto, dolok do marrobean. Horas ma antong saluhutna manganhon, martamba ma di hamu amangboru nami na mangalehon. Emma tutu. I do amangboru. Dia ma inna langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia nidokna. Tangkas ma amangboru nami marboaboa, asa adong sitiopon ni sipareon. Hupasahat hami tu hamu, gabe jala horas. Gabe ma jala horas, raja ni hulahula. Andorang so hualusi hami sise sungkun ni raja i, parjolo ma jo hudok hami mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. na mangalehon hahipason dohot las ni roha di ulaonta sadari on. I do tutu raja nami, nunga marpungu hita di inganan na bolon on, i ma songon singkat ni bagas ni raja i. Hundul hita tutu di bangku na hot, songon singkat ni amak tiar, tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita on saluhutna. Didok raja i, nunga bosur di na mangan, sagat di na marlompan, sombu uas ni raja i, minum aek sitiotio na hupatupa hami. Raja nami, raja bolon. Tung songon i pe raja nami, na boi tarpatupa hami. Ndang na mangkolit hami raja nami. Molo tung na mangkolit pe hami raja nami, sai ganda ma angka na niholit. Hata ni situatua do dohonon nami, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Otik so sadia na boi tarpatupa hami raja nami, ba tung las ma roha ni raja i. Hata ni situatua sititi siompa, golanggolang do ianggo pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Hata ni raja nami, sigabegabe siorasoras do raja nami. Sidok mauliate ma tutu di amangboru nami marga Pakpahan. Nangkin i ma pasahat hami tu hamu dengke ate, dengke siudurudur, dengke sitiotio. Asa tutu on antong buat di ulaonmuna tu angka ari na mangihut. Songon i ma sidohonon nami, songon na natuatua, tintin ma antong na pinopa. Jadi manis ma antong anggo ingananna. Molo songon i do pasahat hami tu hamu dengke, las ma rohamuna, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Ai adong hata na matua na mandok amangboru ate. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siulurna songon na mardalan, siangkupna songon na hundul. Tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas na maduma, tangkasan ma na mamora. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia nidokna. Sidok boti ma amangboru. Gabe ma jala horas raja nami, raja ni hulahula. Amboru so huanusi hami sitangkas ni panggabean parhorasan. Jolo ma pangalehon hami dengke bangku na sahat ni raja i. Dengke siudurudur, dengke sahat. I do tutu raja nami, nunga tutu las roha nami raja nami mamparsaulihon. Las roha nami mamparsaulihon dengke na pinasahat ni raja i. Disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang tabona. Sirsir ansimna, hona dohot asomna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, bagot na marhantang di agatan di robean. Horas ma antong pamoruonmu marga Pakpahan na mamparsaulihon. Sai tu gandana ma di hamu raja i hulahula nami, Raja Sitorus na mangalean. Raja nami, raja bolon. I do tutu songon pandok ni raja i. Marangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siulurna songon na mardalan. Tangkas ma tutu uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma tutu na maduma, tumangkasan ma di hita na mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan, tangkas ma hami antong marboaboa. Didok natuatua, bulu godang denggan bahen hite, anak magodang denggan na marhot hite. Di tingki di ariari naung salpu i raja nami, pajumpa boru ni raja i dohot anak nami. Tubu di nasida roha na marsihaholongan. Jala nunga sai tolap nasida naeng pahothon parsaripeon. I ma raja nami, naung rap hita mangudurhon di alakonta i, martumpol tu bagas jorong ni Tuhanta i. I ma manjalo parpadanan na badia. Anggiat ma tutu sisada tangiang hita. Tu toguna ma parpadanan ni anakhonta i tu joloan ni ari on. Raja nami, raja bolon. Roha ni nuaeng di partingkian on, tung songon dia pe annon angka somba ni ari, somba ni uhum na naeng sihatahonta. Ba tung rade do hami raja nami asa na tolap ni jolo nami. Alai di parpunguanta sitangkas ni panggabean parhorasan i, na marhata sinamot, marpudun saut ma hita raja nami. I ma sitangkasna. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Pakpahan. Nunga pitu di nami, ualu tu dia nami. Ulian topi nami, adong hamu raja ni boru nami, amangboru nami marga Pakpahan. Manggohi hami nami. Jadi on pe, di hamu hami nami. Jadi hamu sian ni mas saparang di nami. Hor sabar. Hor tu sabar. Asa adong tu nami. Jadi masih roha nami tu hamu, nggak tahu nih, amangboru. Gabe ma jala horas raja nami. Na toho di angka na didok ni raja i. I do tingkosna raja nami, pangidoan ni raja i. Alai tangkas do huboto hami raja nami. Barita ni lampedan mardangka bulung bira. Barita ni hamoraon ni marga Sitorus dohot di burju ni marga Sitorus na marboru. Tangkas do huboto hami raja nami. Anggo Raja Sitorus ndang na bulung di sinamot. Huboto hami di raja nami. Molo sian elek nami somba nami tu raja i, sisada mangelekhon ma hami, sisada pangidoan ma hami raja nami. Pasahaton nami ma sinamot ni boru ni raja i. I ma goarna rambu humudum. Pasahaton nami ma marhite ringgit sitio soara. I ma horbona, i ma lombuna, i ma hodana. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Sinamot rambu pinudun ma pangidoan nami tu raja i. Jadi mauliate ma ate. Ba dipasada inna hamuna. Ndang pola be digorari sada-sada. Jadi on pe, ala adong do hami na mardongan tubu dison ate. Tompu sahali pasahaton do dohonon na nampuna hata on ate. Gabe, gabe. Ai do. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, didok nasida, sinamot naeng pasahaton ni nasida inna, dipasada nasida ma. Boha do rohanta, on pe pasahat ma tu borunta bah, boha inna tu ho. Siap. Jadi nga dipasahat abang on asa marsialisan jo hami, i ma pamalahi, manang sijalo bara, dohot simolohon, dohot tulang na be, angka na marpariban. Jadi di hita angka na mardongan tubu, tangkas songon na pinaboa ni amangborunta nangkin dison, didok nasida nangkin ula nasida, di nasida ma ulaon jala goar ni ulaon rambu pinogu. Dohot on pe amangboru, hujalo hami ma i dohot denggan, mauliate ma. Jadi pariban, manang pariban ni na buni. Bah, sada ma roha, sada ma, gabe jala horas ma. Jumbo ma i tu raja ni hulahula nami Manik. Dohot on di hamu boru nami, pasahat hamu hulahulanta Manik. Jadi, na hutangi hami dihatahon Raja Pakpahan, rambu pinogu ma sinamot na naeng sipasahaton nasida. Inna roha nami amangboru Raja Sitorus, ianggo hami hulahula marga Manik ndang manggollik sinamot. Alai malo ma hamu amangboru nami Raja Sitorus mangelek Raja Pakpahan. Sidok boti ma hami amangboru. Tu raja dongan sahuta. Jadi mauliate ma di hamu na suhut nami. Di pailu hamu pangidoan sian hami dongan sahutamuna, tarsongon ni sinamot na naeng sijaloonmuna sian pamoruonmuna sian Raja Pakpahan. Molo sian hami dongan sahutamu, uli di hamu, denggan ma di hami. Songon i ma sian hami dongan sahutamuna. Jadi on pe di hamu amangboru nami Raja Pakpahan. Siap, boru, siap. Nunga setuju be sude angka hami dongan tubu, baik pe hulahula nami, baik pe dongan sahuta nami. I ma rambu pinogu. Dohot. Jadi dohot on sinamot boru nami, pasahat hamu ma sian i 20 juta. Manang songon dia pe parmuna, gabe jala horas ma. Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu. Nunga tangkas dihatahon raja i. Sinamot ni boru ni raja i, i ma na naeng parumaen nami. Godangna 20 juta. Gabe ma jala horas, mauliate ma raja nami. Parjolo ma jo hupasahat hami hamauliateon ni roha nami tu hamu saluhutna naung mangoloi pangidoan nami di raja i na mardongan tubu. Tarlumobi ma di suhi ampang na opat, sahat tu raja ni dongan sahuta, tarlumobi ma di raja ni hulahulamu saluhutna, di Raja Manik nangkiningan naung mangundukhon di angka pangidoan nami raja nami. Mauliate ma di hamu Raja Sitorus. On pe amang, mangido tingki ma jo hami, di hami suhut paranak. Di hita suhut paranak, asa dos rohanta. Na songon dia sompa ni uhum, sompa ni adat na naeng sipasahatonta tu raja i, asa tapasada tahinta. Pinasahat ma jo tu suhi ampang na opat. Tarlumobi ma tu Mama Rai. Alusi ma jo amang. Mauliate ma di punguanta. Nangkin didokkon hulahulanta ma Sitorus, sinamot sipasahatonta 20 juta. Memang zaman saonari sadia ma 20 juta tingkat tulang. Alai do, na sian 20 juta do hami, jolo boto hami, na burju do hamu angka raja ni Sitorus. Gabe, gabe, amangboru. Jala songon au, dos ma rohanta angka na mardongan tubu ate. Nangkin borhat hita jabu jolo martangiang do hita. Tor taelek ma nasida. Na pinaborhat tangiang i ma tapasahat. Dos ma rohanta. Elehon ma tu raja ni hulahulanta. Sinamot ni na naeng parumaenta, mauliate ma. Ai raja ni hulahulanta mangido angka do tu hita. Bilangan do na niigil ni raja i, Raja Sitorus. Boha tutu di hita saluhutna. Pinasahat ma jo tu hita na mardongan tubu. Ba jo, natuatua, di penasehat nami. Penasehat tu Bapak Purnas Mandala. Elek-elek damang ma sian i. Ba, sadia ma na tarpatupa hita, i ma elekhon ni amang. Boti ma. Mauliate. Jadi mauliate ma, sahat ma tu raja ni dongan sahuta nami. Hami sian raja ni dongan sahuta. Sitolu pinadenggan ma hami disi. Boti ma hami sian dongan sahuta. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. Sahat ma tu raja i. Hulahula nami Raja Siahaan. Tutu di hamu hami raja nami. Jadi mauliate ma. Nah, amangboru nami Raja Pakpahan. Somba ma Raja Sitorus i. Molo pe hata nuaeng tadok pinaborhat ni tangiang manang parbue ni tangiang, somba damang ma. I ma sian hami tulang Siahaan. Tuhan, di raja i nanggola. Bicara suara ma hita. Di sian i ba, gabe jala horas. Saluhutna horong ni hulahula nunga sisada pandohan. Elek damang. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tulang na burju. Nunga tangkas panutuhonmuna di hami pandohanmuna. Mauliate ma amang. Jadi, on pe amang raja nami, Raja Bolon, Raja Sitorus. Nunga sada roha nami, sada tahi nami. Di hami saluhut na mardongan tubu, di raja ni dongan sahuta nami, saluhut raja ni hulahula nami, tulang nami. Pasahaton nami ma raja nami, na pinaborhat ni tangiang. Uli ma roha ni raja. Jadi mauliate ma ate, di boru ni hita na mardongan tubu ate. Nangkin na huluk, nangkin na sinamot. Baen 3 juta. Alai nunga sada ma nasida, raja ni hulahulanta, baen pe sian hulahula, tulang nasida, nunga sada rohana. Jadi on pe di hita, tolu. Pasahat hami tu hita, ate. Pinaborhat tangiang ni nasida. Jadi nunga gabe disi hamu saluhutna. I do jambar hata, i do jambar juhut. Jadi sian hami pe. Adong hata hadegenan i. Ada ikan sepat, ada ikan gabus. Kalau bisa cepat, lebih bagus. Jadi anggo sian hami, songon na parabona ni hasuhuton dison. Nunga adong aek na paihutihut rura, paihuthon ma i sahat tu dia do i, i ma hatana manang nunga adong bonang na paihutihut jarum, gabe jala horas. Bah, i ma sian hita saluhutna. I ma. Jadi on pinasahat ma dongan sahuta. Bah, sian hami dongan sahutamuna. Tajalo ma na pinaborhat ni tangiang. Boti ma sian hami dongan sahuta. Jadi mauliate ma di hamu dongan sahuta nami, STM. Ate. Jadi on pe terakhir pasahat hami ma tu hamu dongan sahuta nami. Sada pe hamu hulahula i mangalusi, las ma roha nami. Sada ma roha nami pola. Jadi mauliate ma amangboru. Pinaborhat ni tangiang i ma paborhat hamu. Mauliate ma. Jangan ada dusta di antara kita. Pasahat ma na pinaborhat ni tangiang. Mauliate. Nah, jadi on pe di hamuna raja ni boru nami marga Pakpahan. Nunga sude marliat-liat hami, hami na mardongan tubu, hami na mardongan sahuta, songon i angka tulang nami ate, dohot hulahula nami ate. Nunga sude marliat-liat. Sude angka pangidoanmuna i. Sude na denggan ma tutu angka pangidoanmuna i. Jala hami pe, jala hami ma tutu i pangidoanmuna i, na pinaborhat ni tangiang i. On pe pasahat hami tu hamu amangboru nami marga Pakpahan. Sude boti ma amangboru. Gabe ma jala horas raja nami Raja Sitorus. Alai andorang so huhatahon hami raja nami na pinaborhat ni tangiang on, adong saotik nai songon na so lok di roha nami raja nami. I ma taringot di raja ni dongan sahuta. I ma jambar raja. Boha do amang, unang sai mulak-ulak do pangkataionta on. Memang dohonon di hamu hasuhuton nami Raja Sitorus. Pas do songon didok ni Raja Pakpahan nangkin, parjolo do di hamu marpaluput di dongan sahuta, atik tu adong angka hududi di dongan sahuta na gabe sipaihut. Jadi mauliate ma, nunga dipaihut hamu, jadi dipasahat hamu tu dongan sahutamuna, STM. Jadi tahaporseai ma tu Tuhanta, molo STM pardomuan dos ni roha na apalagi pamasa i ma macam-macam. Alai annon adong do parsuhian na laho sijaloon ni dongan sahuta. Songon i ma mauliate ma di hita saluhutna. Jadi mauliate ma di hamu STM na di sian pendidikan ate. Ndang adong tutu sebagai campur raja ate. Jadi mauliate ma di hamuna, ai anggo parsuhian i pasti do i adong i pasahatonna i. Songon i ma tu hamu dongan sahuta nami ate. Jadi on pe amangboru, hatahon hamu ma aha na naeng sihatahonmuna i. Gabe ma jala horas di amanta raja, inanta soripada, naung mangoloi pangidoan nami, i ma laho pasahathon sinamot rambu pangulun na pinarbadia ni tangiang. Mauliate ma amang raja, inanta soripada, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Raja nami, raja bolon, raja sitorus. Didok natuatua, onggang marlawang, amporik marlipik. Gabe do parsinamot na godang, gabe do tong parsinamot na otik. Tung songon dia pe annon sinamot na hupasahat hami raja nami, las ma roha ni raja i. Tarsongon on ma raja nami, sinamot na pinoron ni tangiang na naeng pasahaton nami tu raja i. Raja nami, raja bolon. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, pasahaton nami ma sinamot na pinoron ni tangiang, godangna 50 juta rupiah. Pasahaton nami ma di partingkian on, i ma songon patujolo ni sinamot, godangna 45 juta rupiah. Pasahaton nami ma 5 juta nai di mata ni ulaon i. Tarsongon i ma raja nami, songon bilangan ni sinamot na naeng pasahaton nami tu raja i. Uli ma roha ni raja i. Ba raja nami. Gabe jala horas, pasahat hamu ma. Pasahat ma tu raja i. Molo pasahat hami disi raja nami, pinawarna. Mauliate ma ate, Tuhanta ate. Gabe ma. Molo dipasahat hamu tutu sinamot boru nami 50 juta. Patujolona 45 juta. 5 juta nai di mata ni ulaon ma i pasahatonmuna ate. Gabe. Gabe ma jala horas. Jadi on pe jolo pasahat hami tu da, pinasahat ma jolo. Jadi on pe, jolo sadari on di naung marhata sinamot, saut. Saut tu di angka batang bage. Godang ni sinamot 50 juta. Dipasahat nasida, raja ni pamoruonta marga Pakpahan, 45 juta. 5 juta nai pasahaton nasida ma i di mata ni ulaon di ari naung tanggal. Jadi on pe inang. Jauh ma. Tanggal 5. Pasahaton na. Pas-pas do. Jadi on pe. Apa aja, Mang? Kapan aja? Jadi nggak nih kalau warna masuk gue. Horas, horas. Horas, horas, horas. Jolo dohonon ma angka hata ni parpasuon ate. Gabe, gabe ma tulang. Lumobi nang di hamu angka na mardongan tubu ate. Balintang pagabe ma tong tumundalhon sitadoan. Nunga singkop do tong, nunga dame dohot las ni roha. Di hamuna angka na marhahaanggi marga Pakpahan, denggan do hubege hami masipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma tu namboru nami ate, tu namboru nami ate. Andor adong hami antong togu-togu ni lombu, tadi pasa ma i togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma namborungku, amangborungku. Baen di ripaonku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Ianggo tu boru nami dohot na naeng hela nami ate, dohonon ma. Pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe boru nami, songon i nang hela nami mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Gabe jala horas. Jadi on pe amangboru, nunga dipasahat hamu sinamot. Tontu sahali adong do pangidoanmuna. Gabe ma jala horas tulang na burju. Las ma roha nami tutu. I do tutu tulang, tangkas do huboto hami angka nantulang nami Pangeran Sitorus, angka na malo do martono. Pangidoan nami raja nami, ingkon sude do hami ulosanmu raja nami. Gabe amangboru. Ris ma hami ulosi hamu raja nami, songon i ma pangidoan nami. Jadi mauliate ma ate. Ianggo hamuna tongtong do ris boru nami ate. Alai tong ma i sahutan nangkokna ate. Adong do tong hami na pinaborhat tangiang i ate. Gabe, gabe. Molo pe angka na pinaborhat tangiang i pasahat hami, las ma rohamuna ate. Gabe ma. Hamu ma i. Gabe ma, tulang. Godang ni ulos herbang na marhadomuan 11 lembar ma amangboru. Gabe ma jala horas. Mauliate ma, tulang. Jadi on pe, tu panandaion nama ate. Na uli, tauduti tulang. Ina ma. Panandaion ma angka siampang na opat. Betul. Parsugian. Jadi ala nunga singkop sude di hata i tadi, parsugian dohot hanami. Ala hamuna ma na mangulahon aha sude, na manjabui, ba sahali hata hamu ma asa adong sipeopon ni angka siparparionan i. Songon i ma sian hami hulahula ni Batak Sitorus. Gabe ma jala horas. Martangiang-tangiang ma hita di angka amanta raja, inanta soripada. Sian dos ni tahi nami, disangkapi sungkun nami ma ulaonta i di ari Sabtu tanggal 5, tanggal 5 Juli 2025. Patupaonta ma i ma acara pamasumasuon i di HKBP Blitar, masuk jam 10 manogot. Alai andorang so borhat hita tu bagas joro ni Tuhanta i, jolo parjolo ma hita marsibuha buhai jam 8 pagi. Lanjut ma muse di acara adat, i ma di Wisma Gedong Balai Bolon. Disangkapi roha nami do bungkaonta Wisma i jam 12.30. Jam 12.30 asa boi nian hita marsipanganon jam 1. I ma disangkap nami.